Dus, oké. Um, Kon bai tur hende? Kon bai tur hende? Bon dia, bon tardi, bon nochi. We don't know when you're listening to this, but welcome to podcast number 2, right? Yep. Yep. Podcast nummer 2 di Den Cayente, resumen di siman. Den Cayente. Nos no por a haña ainda echt manera un nomber pa e podcast ku ta no ta mas, o sea, ku ta, ku ta mas flashy ku resumen di siman, so we're gonna stick with it for a while. First of all, big, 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 big thanks pa tur hende ku a skucha e prome, e prome episode, ku a, a tambe a duna nos feedback, constructive criticism, a bisa koki ta nice, no e koki ta suck, bai kas, leu mai. Sa, i otro a bisa ku no, that's like the best thing and, and we've waited for this for a long time, anto keep doing it. Dus e ora nos ta gewoon just keep doing it. Arjen Rasmijn akinan, Aysette Rivera, Chris Gulu. Nos tin boshi tópiko tambe e siman aki atrobe. Nos a kuminsá ku eigenlijk un kos ku tabata rònt pa basta tempu kaba. For pasobra tin e proyekto ku nan tabatin planiá pa òf ku nan tin planiá pa Isla di Oro, unda ku nan ke bai pone un asina yama asina yama eco hotel. Di, I don't know, kiko, sinku strea of algo asina ku nan ke bai pone den e mangelnan un manera, tipo di floating of osea condos ariba stilts manera nan tin na Bora Bora i awor aki tambe na Jamaica i otro islanan tambe den Caribe. Dus e no ta dje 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 nobo i inovativo ei. Mas, pero tòg nan ke bin kuné. I ya, tin tin hopi kontroversia riba dje pasobra tin basta hende ku ta ku ta kontra di e proyekto. Naturalmente tambe tin hende ku ta pro, ku ta mira ku ya, e lo por trese un boost pa e área, mas kon ta bisa trabou pa hende. I ya, mirando ku Isla di Oro for decades, literally decades, ta abandoná, ya, nan ta mira ku esaki lo duna, ya, a lo ménos duna e lugá aki un bestemming. Ya, tin for di aña pasá, osea, basta tempu pasá tabatin manera un. Un boost grandi saliendo for di e developer di e proyecto. Ami no sa si boso a tende di dje of si boso a wak, si boso a follow e henter e situacion di e proyecto aki. E heavy promotion cu nan ta haci ta hopi bon. Nan promotional stunt is amazing. E hendenan ku nan a interview ku a ta den bario mes di Savaneta, nan a bisa ku si, pa e ta esaki ta bay krea trabou den e bario di Savaneta, San Nicolas, Pos Chikito, kual ku inderdat mi ta agree, pero atrobe nos no sa kon extensief nan ta bay hasi e proyekto aki. Nan ke men ku ok, e ta bay ta eco friendly project, nan ta bay hasi, nan no ta bay touch ke mangrovenan, nan ta bay hasi el un manera ku e ta bai ta tòg wèl, kon mi ta bisa? Sustainable? Sustainable. So e ta bai ta un sustainable project. But then again, I don't know, I don't know if you guys know, mi sa si hende afó sa, pero lokual ku nan ta project there, out there, ku nan nan video stunts and all that, the marketing position, nan ta ègt bisa ku si, no, esaki ta bai ta algu hopi great, e ta bai krea hopi trabou i e ta bai ta algu hopi leuk incluyendo pa Isla di Oro, pasobra Isla di Oro, manera Arjen a caba bisa, ta ta hopi tempo para. So, ami mes mi ta wak e como algo hopi nice, pero then again mi tin cu wak con e proyecto aki ta bay ta. Pasobra si bo bay touch e mangrovenan, e mangrovenan no ta bay crece back. Si bo bay cut them down, no ta bay crece back. Sí, i e ecosystem ei ta hopi unique, e ta complex i e ta unique pa e area ei. Dus tin hopi, dus e flora en fauna Bo no por sustene di otro forma eigenlijk. Esei ta loke ami por a comprende, you know, from all the eco warriors, you know, they are also pushing back super hard. Dus, i, i, i esei pa mi ta un big eye opener ku mi ta mane, ok, kon nan ta bai develop sin mishi at all ku e mangrovenan? Well, that's pretty much impossible, pasobra bo tin ku bai konstruí kos einan. Wak, pa loke mi a komprondé ta ku bo sa e, e, e building Pafó? E boto? Pafó e boto. Aha, e boto, ok. Na promé instante, esei tabata e parti, esei, e pida ei ta e parti ku e developer a kumpra. Ok, dus e parti ei so. Pero e proyekto ta envelop hopi mas. I wak, tin un par di kos ku bo tin ku tene kuenta kuné ora bo ta bai traha un hotel. Pa promé instante, ya, pa kuminsá, bo ta bai traha un hotel. Un hotel bo ta bai tin mi sa kuantu hende ta bai drenta eiden. There's gonna be a lot of consumption. Hende ta bai usa wc-nan. E ta bai, e ta bai ta un small bario ta bai wòrdu traha einan. I e kos grandi di hotel ta ku nan tin e front of the house, that's what you see, pero there's guts, like hotels have so much back of the house area that they need. Exactly. Anto Yeah. wokinan nan ta promoting solamente loke e guestnan ta wak. Correct. Pero e espacio ku tin mester pa kitchens, pa laundries, pa tur e maintenance ku ta involved den keep something like this running, I I can't imagine ku bo no por hasi ku bo ta bai hasié sin mishi ku e outside area. No ta djis e kas na riba Stelten, there's way more than that. Ja, That's anto true. na pa un hotel wak bo mester di service entries tambe, no bo no por djis bo sa via e e entrada dilanti, dus e unico entrada supuestamente ku bo ta usa bo ta bai laga por ehempel tur bo supplies nan drenta. No, esei ta, esei ta no no, esei ta no ta di akuerdo ku e policy di un un hotel. Dus manera, esei ta manera major Five stars, bo ta papiando five star, then it's gonna be on point, right? Yeah, exactly. Por ehempel, manera si algo pasa, dus un di e guestnan ta bira malo, un ambulans mester por yega einan. Correct, On the yes. premises. Dus mester traha un entrada pa ambulans, pa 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 e trucknan ku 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 supplies yega tur e kone. Anto ya, e ora ei bo tin ku traha manera un por ta dos service entries, unda bo ta bai traha nan? Bo tin ku touch ku mangroven. Bo tin ku bai kòrta den mangel. Yes, dat is zo. I ya, e ora ei bo tin ku bai puntra bo mes, hmm, i riba dje Imaginá bo traha e kos ei, anto bo sa, ya, nos tur a yega i bai e banda, anto einan ta kon pestá ku sangura, man. Oh yes! Ami ta kier sa kuantu kamber nan ta projecting pa e e project. Pasobra wou bo ta bisa, oh, nos a traha kria trabou ke konan ei. Nan If it's gonna be kuminsá, a nan kuminsá ku boutique. kuarenta, nan kuminsá ku kuarenta, esei tabata e initial project. Despues Nan a cambia e proyecto pa doshen camber. Wow! Wow, esei ta un major drastic change. Juist. Anto, kiko a 40 to pasa despues? 200, that's 160 man. Ja, anto kiko ta Yeah. pasa despues? Gobierno, gobierno anterior actually, a a a cay aden a bisa no, bo sa kiko koe no por, bo tin cu bay back na e original pro plan. Right scope. Sa, original scope. Anto e ora e, ja, e ta bay bira un hotel di alrededor di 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 cuarenta camber. Exactly. Awo, E problema ta ku, nou ja, un di e problemanan ta ta ku ya bo ta bai haña un problema di sangura einan. I guests ora ku nan ta, mi por imaginá mi mes ku bo sa bo ta bo ta na un hotel einan i bo ke bai bo sa lo ménos sali for di bo balkon un rato saka poko Instagram pics anto ya bo ta wòrdu Insta pics, ami ke gewoon lay out there, lounge. Ya, pero bo mes sa, semper ta hende ei, no? I bo ta bai wòrdu matá dor di dor di tur e sangura nei. Ey, Aruba ta riba un les di CDC pa Zika. Nan ta, ora bo bai check, like mericano bai check, kiko kiko, nan ta, nan ta warn them Nan like. riba lista di, ah, sí, There's like, they get, they get Yeah. warned, they get warned because they're, this is part of the area caminda Okay, Zika ta alright. outbroken. So, sangura nan ta un major concern pa un lugar asina. Ya, pero ya, e ora ey ki bo ta bai hasi komo hotel, bo tin ku bai, ya, mi no sa, bo tin ku bai fumigá nan like 24/7. Fumigá 24/7, I don't see that as an option. No, No, bo ta fumigá pa gas nan tambe. Yeah, exactly. No, I don't see that as an option. Anto riba dje, ya, bo tin ku bai hasi esei i si bo hasi esei, ok, bo ta mata tur e sanguranan, pero sanguranan ta parti integral di e mangel. Awor e ora ey, si abo ta bisa ku bo ta eco-friendly, bo ke traha ku e e e area den e mangelnan, bo sa, bo ke bo ke ta in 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 tune and in harmony with nature, bo no tin ku mata e bestianan ku ta ku ta actually percura ku por ehempel e piskanan ku ta bou di ku ta landa den e mangelnan e baby piskanan, dus einan e e einan e breeding area di fisheries aki na Aruba ta, no, i sangura ta parti di nan kuminda. Ya, si bo mata nan, o bo ta poison nan, e ora ey, ya, Bo ta poisoning e food source tambe. Yep. Bo ta, bo ta poison food source, bo ta, ya, bo ta haci mas daño na, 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 na e mangel eigenlijk cu, ya, cu, cu kisas bo lo tabata kier. Anto, ya, that's, that's, there's a problem. Awor, no solamente e area pasobra di e man, di e mangelnan ta, ta, ta worde impacta, pero ful e bario. Correcto, sí. Dus ora bo ta traha un hotel, bo mester traha un, un parking lot tambe. No? I bo mester traha un, um, ya, kon ta bisa gates, parking lot, um, full un, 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 un área, bo sa pa, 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 ya, di un banda embellece pa e, pa, pa e hotel, pero tambe impacta e bario. Anto, ya, mi por imagina mi mes ku, um, Ya, tin un par di, tin un par di kas eibanda ku, ya, por ta e doñonan ke bende nan tambe, anto e ora ei nan ta, nan ta, nan ta, nan ta support e, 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 e proyekto. Nan ta support e cause e ora, pretty Ya. much. Sa, ok. Pero tambe bo por imaginá bo mes ku hendenan, hopi hende den e bario mes no sa kon grandi e, e impakto ta bai ta den sentido ku e ta bai kambia nan, nan akseso na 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 nan ya na nan na nan kaminda di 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 biba no dus ku nan tin ku bai kore ya por ta un un òmweg un tiki mas grandi pa ora ku pasá mainta trempan ora nan bai traha pa sali anto pa bin bèk Nan ta bai ta on board te ora ku nan ripará ku nan tin ku para mas den tráfiko anto ora nan that damn place it's too late then. Pero ya, e kos ta tambe manera eco, ecotourism of supposed ecotourism ta basta un buzzword, ma mi no sa si bo sa tende, pero tin manera un un proyecto ku nan ta hasi propaganda p'e. Locally? Sí, i i ku nan a bisa nan a nan a post un website ku nan ta announce e proyecto aki, anto e ta e ta supposed to di di wòrdu traha na Cerro Colorado. Dus unda promé ta tin e proyekto di ku di e hotel all inclusive ku nan ta bai pone na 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 e banda pero ku a wòrdu gestopt pasobra e refineria a bai dor. Bahia Príncipe esei tabata e nòmber di e proyekto ei. Anto. I'm still not fully clear on the location of that place. Ok. Es un echt no ta e building dilanti di e gate di No, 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 no. Baby Beach. Santana di Cancho? Oh, Baby Bo tin Baby Beach, anto bo tin e parti ariba, dus e barankanan ariba ku e kasnan einan, patras di e kasnan ei. Ok. Wow. Den e area ei. Ok. Ok, ok. Anto they talk a good game or at least e ta e ta mustra interesting pasobra otro ku e proyekto di Bahia Principe ku ta supose ta un massive all inclusive hotel esaki ta supose ta un kon ta bisa un un housing project ku tur e kasnan i henter e infrastructure ta sustainably built ku sustainable materials ya e ora ei bo tin ku bai puntra bo mes no. Ku tambe ku por ehèmpel ku e Isla di Oro òf Zoetry, asina yama e proyekto di Isla di Oro. Oké, nos kier esaki pero kiko nos ta entregá p'e? E ta hopi e ta hopi tempting pa pensa manera ey bo sa kiko e área ey di Cerro Colorado niun hende ta usa tòg, e ta bashí, sa let's develop it. Right. Let's attract tourism. Let's let's do something with it. Ya, e ora ei bo tin ku bai skohe, oke, pero bo tin un área ku pa pa bashita e ta un área natural. It's one of the very few empty places that we have left on the island. I e ta ègt un lugá ku ariba un isla chikito, bo sa bo ta kore rònt, anto si bo E ta hopi simpel, si bo kore rond anto ta kas i building so bo ta wak, anto bo ta wak na di naturalesa i ora ei bo ta haña rock fever hopi duru pasobra bo ta mira i para ku konsele lugar chikito, lugar aki ta hopi chikito, lugar unda ku mi por wak un horizon anto escape of sinti mi of sinti mi bo sa mas serka di naturalesa. E kos ei e kos ei ariba su mes ta ta hopi kon ta bisa hopi mas valuable ku ku hopi hende ta realize pero ya di otro banda Semper bo ta bai tin developers. Exactly. Investors. Investors ku ta mira, ku ta mira un bisa no boso kiko no no tin berdad no tin hopi no tin no tin hopi espacio pero net tin net e pida ey anto bo sa I'll be one of the last ones developing this mi ta bai ta un di e ultimo. Ya den e caso semper semper lo tin un last one. Semper. Semper lo tin un last one. Bo sa ke mi ke men? Wanneer semper tin un last one. Wanneer Aruba honestamente awor kinan pa mi as for tourists so too Americanized. Too Americanized y no solamente nos views nan cual bo a bisa e sunrise cu tur esey nan pero awor ke nan Aruba bay beach ki bo ta wak pafo? Palapa so cu tur e No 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 juist ki pero ki bo ta wak na Eagle pafo? E boorschepennan, dus e tankeronan y e con ta bisa E actual towers. Ja, E torennan. E platforms den, oil platforms. Awo, con abo como turista cu ta paga hopi cent pa bin for Boston, Canada, wherever you are coming from. Bo lo, bo lo ke Cold bo lo ke wak esey? Actually, No. tempo ya No. A hata a keha na pasobra dia cu nan a bin cu e platform ships nan y e drilling towers nan cu ta eigenlijk geparkeerd eynan, no nan ta paga pa wordo geparkeerd te dia cu nan mester wordo usa atrobe, nan ta para eynan pa maintenance, anto gewoon warda te ora cu nan haya un job atrobe. Awor nan tabata para net na e caminda unda cu hopi hende ta saca nan potret di sunset, anto a hata a bai keha cerca Directie Scheepvaart. Anto bisa nan, Guys, bosa, you're killing our business here. Anto, ok, well, e ora ei nan a make sure ku ku nan wòrdu movi un tiki, pero no dje tantu. Ei, òf nan nan a movi nan un pida, pero despues nan a movi manera poko poko bin bèk. Ami, pa mi ta, pa mi ta meskos. Pasobra ora mi kore rònt di Eagle, ainda mi ta wak nan. Sorry, pa mi, Sí. ku mi a biba akinan, mi nunka no wak nan, e koi ta gewoon Sí. Un Bosa, eyesore. sad, un eyesore completely, bosa, man. ora nos ta papia di tur e desaroyo, e construccion, developmentsnan nobo, hotelnan, etcetera, unico cos cu ta keda corda mi ta un discussie mi tabatin un par di dia cu un conocir di mi cu ta bisa mi, bosa, ora mi ta pensa riba esey mi ta djis corda con hopi nos ta mishandle y disrespect e spacio akinan na Aruba. Like, nos ta leave, like, spaces ku nos tin no ta wòrdu usá pa algu nut, nuttig, pero e ora espasionan ku tin nan nut pasobra e naturalesa ta nuttig, ta wòrdu depleted, desaroyá, pone other spaces ta wòrdu added, mientras ku tin unused spaces na granel. Pa mi esei ta loke ta bother mi di tur esaki, pasobra ami ta Mi ta un un hende ku ta kere den business, mi ta kere den negoshi, mi, Ja, mi ta nos haya tur, esei ta algo sí. sano. Sí. You know, it's part of growth pa un komunidat, pa un sosiedat. Pero bo mester hasiele ku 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 e e e futuro den mente sí. Yes. Bo no por djis sinta pensa, let's just build it and they will come. Great! Great if they come too, that's good for us. Pero at the same time no lubida ku nan tambe, e hende ku a bin tambe a bin pa escape. E no a bin pa wak puru concrete. Korekto. Right? Mi ke ben Pero bo ta I mira nos esei ta misusing a space. No, no, Like, no, ta. na nos kasnan, inside, outside, mi ke ben de real estate na Grenel ku nan ta bezig ta gewoon let it E get dilapidated. condominiums nan. Sí, tin hopi proyecto ku ainda ku ainda ta pending, no? Na unda ku actually e minister di infrastructura el a mustra mi un lista di algo di di 40 proyecto ku nan tin ku nan tin pending pa ku nan ya eigenlijk nan no kier pa sigui mas pero ku den pasado a of a haña opcion of a wordo duna e green light pero a dado momento ya e hendenan aki nan ta bisa bo sa kiko no nos no kier esaki mas anto e point ta tambe ku e hotelnan mes no dus e hoteleronan mes AHATA, ATSA dus Aruba Time Share Association a nan mes ta propone bo sa pa pa implementa e moratorium no dus ku Ja, from ATSA mi ta comprende, mi ke nan hallo, mas bo mas ta construi mas competencia tin pa nan. So esei ta gewoon un self protective mechanism. Pa AHATA there's only benefit. Dus einan pa mi mi ta wak semper tur cos bo mester wak it from perspective. Mi ke men ok great nan ta propone un moratorium pero why? Pero e ta no solamente esei, no solamente esei pero e ta wak e overall product. Of course, saturacion. Juist. Y Saturation. Ja, bo ta bai mira tambe manera, eigenlijk bo awor ki bo ta mira caba con e e producto turistico di Aruba ta sufriendo bou di Desaroyo. Bou di desaroyo, no solamente bou di desaroyo pero tambe un, con ta bisa, un maneho cu no ta all too tight. No, dus unda ku bo ta haña ku bo ta haña un situashon, por ehèmpel, bo ta bai Alto Vista, anto bo ta wak bendedó di koko, no solamente bo por bende bo koko einan great, pero no, e ta bende bòshi otro kos tambe, anto bo ta haña un ambiente ku eigentlik no ta pas ku e lugá. Dude, e koki ta korda mi e storia di e market ku Hesus a drenta gewoon benta tur ko abou, like nan ta hasiendo un un business, un negoshi na na kas di Dios. Aha. Like that's what it reminded me of, like gewoon kada dies minuut ta tin un otro rij di bosa e for e ATV's nan ta drenta. Correcto, ja, e tours like, nan, yes, yes, for, yes. Like 40, 50 tourists, kòrda bon, no 40, 50 hende na Alto Vista, that's a big crowd. Ja. Ok, anto e ora bo tin dos sales people, un ta bende koko ku manera religious, like little petreltjenan religioso, statues, little things, rosary beads or whatever, por ta un scarf pa hende pa tapa, anto nan ta bende Kon yama e kosnan ei? Nummerplaat di Aruba. Oh yes, yes. Like gewoon Esei ta algo hopi super- grandi pa turistanan. super Yes. tourist- pero Number plates is like super gewoon big. Super tourist trappy stuff. And they're just sitting there like gewoon negoshi man. Wanneer ku nan wak tur ta perk up. Okay, it's time to, what's that? It's time to put on Sa. the show. But dude, you're in front of a chapel though. I e ta un That's eigenlijk un true. lugar ku ta ku ta di nos, right? We're sharing it with these people. Anto anos mes ta malogr'é den e sentido ku e ta, ya, nos nos ta nos ta allow pa tipo di aktividat aki tuma lugá, pero bo ta wak tambe riba beach, bo ta bai bo ta bai Boca Catalina, bo ta bai Arashi, bo ta bai Baby Beach, e e kon ta bisa kon nan ta hür palabra, nan ta hür stoel, anto na un manera hopi aggressive. Aggressive i karo. Aha. Manera dimas caro, honestly. Con e hende ki ta approach their clients tourist y dollars, man. Sa, pero toch, manera con con cu bay bin, Aruba ta conoci pa nos warmth. Aruba ta conoci pa nos hendenan. Aruba no ta conoci pa solamente otro cono. Hopi hende, manera ami mes, pasobra ami a traha den hospitality, hopi hende ta bisa cu, you know what, I find Aruba too much Americanized, but I still come here because of the people. I love the people. I love I love how they treat us. I love how they how pretty much they work around the area of tourism. Esei ta e repetitive, esei ta e e recurring theme einan. Mi ke men ami ta surrounded, mi famia ta surrounded by repeat visitors di Aruba. It's like every year tin new couples or families ku nos ta konosé nan and then we end up like making friendships. Anto kada bia nan ta bin bek Aruba, nos ta top ku nan, ke koni. And every time that topic comes up, it's just the people. We've been to all islands in the Caribbean and we keep coming back to Aruba. We don't go back to the others. We keep coming back because of the people. Yeah, pero e Is that cosa it? But if, if it gets lost because people are just seeing dollar signs instead of other people. But it's our own people. Ta nos mesun hendenan, pasobra e kompanianan ku ta ku ta hasi esaki nan ta kompanianan lokal. Right? I Ey, I'm all for it cu a nos hendenan local tambe ta tambe mester tin Cien por e ciento. derecho Absolutely. di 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 get a piece of the pie. No, Pasobra sowieso. di turismo e bo sa un e hotelnan e e e e entrada cu ta bin hotel e entrada E ey no ta sali for Aruba. e ta sali for di Aruba. E ta bay e ta end up in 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 banks in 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 offshore accountsnan na Merca y afo no y no akinan. Placa di casino no ta no ta no ta keda akinan. Awor, it's it it's more than fair ku nos nos mes Arubianonan ta suppose di haña un piece of the pie, Sí, pero. pero bo no ta kere ku e aggression ei, e aggressive, tur e e e e real aggressive behavior pa por capture a piece of the pie ta bini door di, e ta veroorzaak door di e fact ku nan ta sinti ku there are these really big Goliaths that are taking all the tourist dollars. There's very few opportunities. Tin hopi, tin masha Esei ta tiki. loke ta lead to e aggression. Dus nos por sinta beat around the bush anto beat up on the little guy who's being aggressive in the sales, pero ami ta kere esei ta djis un un simptoom di e problema ku ta way bigger. Ja, ja. Ja. Pero bo ta mira tambe ku, ja, na final di dia, loke bo ta haña ta ku, ja, a lo menos si bo por bin ku policy, ya, nos tin beach policy na na Palm Beach, pero e beach policy ei no ta no ta reach out pa Catalina, e no ta reach out pa Arashi, no ta reach out na Baby Beach, unda ku bo sa turistanan ta basikamente, ya, nan ta nan ta Nan ta bai pasobra nan ke move for di e big packed touristy beach. I nan ta end up einan, anto einan nan ta wòrdu molestiá atrobe dor di dor di gainan ku ke hür un un stoel, mi ke men, come on. Right. Dus e ora ei bo ta mira ku, ya, bo tin ku extend un e policy anto hasiel consistent, no? Anto pone echt e rulesnan hopi clear pa tur hende. Great ku bo tin un vergunning pero nos tin ku bai keda kontrolá bo, anto wak ku e vergunning ei ku bo tin ku abo bo loke bo ta duna ta up to spec. Pasobra hopi por ehèmpel hopi di e e e beach chairs nan ei nan ta gewoon hand me downs Di bieu di hotelnan. otro kompanianan Right. ku ta kompletamente malográ. Anto ami tin ku bai paga diesinko dòler pa mi sinta riba un kos asina? Nah. 30 dòler ruman. Stop. 30 dollar. Pero y nan bo papia un cos si bo sa papia policy masha bunita. I think that's always a great thing pa bo stel voor policy. Pero ban djis djis pensa bek den historia cuanto policy a wordo introduci y ta existi te dia djawe cu no ta wordo ehecuta, nan no ta wordo no ta of nan a wordo implementa pero half halfway. Yeah. Like nan a wordo implementa anto no tin niun hende cu por actually maneha Dus e mi no lack of implementacion di control dje. e ora. Ja, mane mi ke ok mi mi ta e koki ta un cos cu a hammer on masha hopi mes pero e dog law Like, nan a ponele pero no tin suficiente di e backup steun pa pa e por ta realistically implemented. Dus bo por implementa un policy, ok, mester check tur e hendenan na beach, te na Baby Beach. Si niun alma no ta bai Baby Beach consequent, anto actually controla cu e vergunning of whatever nan ta actually cumpli cu e policy, then it's a waste. Ja, pero funny thing di e ley di cacho ta cu e uniconan cu a actually controla pa ley di cacho Pretty much ta ta un agente di polis na Noord. No? Un guy. Un guy, Un oh. guy. Well, respect, Ah, respect pa bo. Sa, anto el a, el a, ya, el a wanta esei pa un rato, te, te dia ku ya, ey, nos tin mucho atraco, nos tin ku, bo sa, nos tin ku Yeah, pull but every, it's not- everybody Yeah. together. How? Anto, ya, Kon bo por pone polis kende nan ta There you go. esunnan ku ta guard nos, cuida, like they guard us for safety and order. Nan ku nan mester ta esunnan ku mester wak oh that dog's not on a leash. They have bigger fish to fry. Right. Like That's true. really, bo no por bai pone esey riba polis. Like they're not overworked already. Ja, pero Like, ja, ke bo ta legit. pone? They are. Ke bo ta Bo bai- tin ku implementa un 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 humane society kaminda einan of of un kon yama e kos ei the dog catcher people nan tin na Merka. Bo bo tin ku bo tin ku struktur'é. Bo no por djis implementa un kos sin un No, struktur pero pasobra bo, e no, ora ta bo bai mester, faya no, no, tòg. den sentido bo tin ku pone um, un, un speciaal opsporingsambtenaar ku tin e bevoegdheid ku ora ku e ta wak den bo kurá ku bo no ta kuida bo kachó òf ku bo, bo kachó ta kana lòs rònt e por bin parti na bo porta bisa bo, ey tene bo kachó no ta Claro, uh, no, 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 claro, no pero ta den su esei lugá, ta e ata un parti. boet akinan. Esei ta Yes. e parti di introdusí algo ku su proper support. Bo no por djis Implementá e lei despues Anto, lag'é. it's like, it's like building a Yeah. bridge without proper support. It's gonna fall down. Yeah. It, it really Meskos did. ku ku e lei di sako di plastic. Bai kalki chines awor aki bo ta haña saki plastic. Serio? Sí. Oh, Tin snap. boshi. Mayoria, Boshi. mayoria. Yes. Hmm, sa. Sa, pasobra sako di plastic ta wòrdu gewoon djis ainda gewoon traha akinan. Traha akinan? Yeah, Oh, wow. tin un, tin un, tin un, Okay. Esei sí mi dat sa. Esei sí mi dat sa ku saki plastic ta bai traha akinan. Yeah. Dang. Ya, all in all, e chinesnan ta keda huz'é pasobra e ta hopi mas barato si. Sa, awor ki E nan ta ke bin ku fácil. un, un E ta prohibition un riba service, e by the way. Mi ke men pa e tur hendenan ku ta drenta sin sako. Polaga. No, dan asina, I'm gonna come back here pasobra mi lubida mi tas. Mi no Exacto. sikiera ta duna mi un saki plastic. No, ami ta all for pa pa e e e e prohibition, mi ke men. Ami tambe, sowieso. Ami tambe tin ami tin boshi di mi mes sakonan aki nan, pero e ya e point ta bo mester ya bo mester gewoon Yes. ta consistent y y ya no solamente esei wak awor kinan ke bin ku un prohibicion riba styrofoam boxes. Yes, styrofoam boxes no more for 2019, right? Yeah. Yep. Which is cool. Ey, Ami great. ta, ami ta agree. Mi ta Awo, full, all for awo, it. ok, ami ta, ami ta agree for it, pero e pre, e problema ta bay ta ku nos comida ta bira mas caro. Ami ta check koe. Ami ta, ami ta full Bo ta suave. for, bo ta full suave koe. Ami ta full suave. Ok. So ban bisa di bo, Si mi bisa, si, ban bisa bo curry chicken ta 15 florin o lo bira 20 florin? eh, ta bira 17 probablemente. Pero si ta 20 florin, fine, I'll do it. Fine. Pero e mester ta un bon curry chicken, si. Ja, e ta eco-friendly, no? E mester, Un eco-friendly Ta curry eco-friendly chicken. e chicken. mester ta, e mester, e mester ta worth it, si, man. E mester ta worth it, si, man. Ja, sowieso, Serio. sowieso. Anto, It's gonna make people have to work harder to get the Yeah. dollar for food sales in Aruba. Hey, pero sowieso hende tin It's getting ku kushina expensive. Kind of a wild west. Aruba ta getting Not expensive. gonna lie. Si, si ta bai kon make sure ku hende ta bai kushiná mas na kas en ta kome mas saludabel, I'm all for it. Oh, yes. That's true. That's a whole other Balu, discussion though. balubida e discussie ku nos a kuminsá siman pasá, right? Uh-huh. That Yeah. part. Yeah, that's, that's, but, but, pero e ta, e ta, e ta, e ta, ja, e ta algo ku bo ta Sí. haña un situashon ku, uh, ami, ami, di mi banda, mi ta komprondé ku bo sa hendenan ku no tin e, e means i ku, ku, ku ta yega nèt 15 florin pa nan pa kumpra nan kumida, pa nan e ta fastioso. Pero ya, on the long run, e ora wak bo tin ku mira gewoon kiko ta e, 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 um. E consequences ku bo tin gewoon in the very long run. I esei ta gewoon algo ku ya bo ta bai tin un waste problem ku bo no por solve. Pasobra tur e styrofoam boxes nan ta keda, you can't get rid of that. You can't. Dus, e ora ei si bo por haña un sistema ku bo por hasi i bo por implement'é, bo por actually do it, why not? Yeah, that's true. I'm all in all for it. I'm just thinking about the prices. E, bo ta wak tur dos banda di medaya. Esei ta e ta Very true. Part of it. Esei ta parti ku ta wordo evaluá tambe kualkier policy, mi ta kere, mi ta expect. Ku tur dos banda di medaya ta wordo evaluá. Mi por imaginá mi mes ku ta bai tin sierto negoshi ku ya nan no por handle e overhead cost, ya no ta bai sera pa via di koi. Mi por imaginá mi. Sí, o sea, echt small ones. Por ehèmpel, ya, bo ta bai haña ku òf nan ta bai ta creative ku nan ta bai pone nan kuminda. Mi ke men, por ehèmpel, bo tin un par di chines aki nan ku ta echt bende den e, o sea, e New York style boxes nan. It's plastic, no? Ah, no, e no di No, e papel. mane- E no di e papel, e papel, karton, sí. e vierkant nan. Cardboard and Sí. it works fine. Do you, bo sa ku kon por actually bira ta yo? Sí. Sta li no, Miami, awesome. right? But no, e kos e No, kos it's amazing. Ma find Miami, out, Miami. ma find out hope, o sea, Recently. Recently. Sí. Um, wak un life hack video ku mi ta mane, oh snap. E yu di mi primo, actually mi sa, "No, bo hasi sa." No, el a mustra mi, no, mind is blown. Yeah, but bo sa, mundo guys. nobo, Pablo. Si bo bay kon Miami, Miami, ya sabia. Aha, propaganda, propaganda. Ah, propaganda, propaganda. So, Ah, yeah. So, man. Papiando di kosnan ku a blow my mind, ami ta un social media and tech junkie. Mi no tin as much time as I would like to invest in learning about all the new things. Pero desaroyo ta bai asina lihé. Technology does Sí, that. dus- Pero pa siman pasá Facebook ta tin F8. Ku ta nan conference, developer conference, pa nan basa rollout tur nan kos nobo nan, which crazy stuff going on there. But way less creepy, Facebook ta way less creepy, imaginá bo, ku Google su I.O. conference. Google I.O. ta tambe pa developers. Kosnan ku nan a rollout ku ta gewoon bo ta kere ta super super cool, but then just put it into perspective into how much Google will know more, how much more Google will know about you, and it's just super creepy. Yeah, that's true because I saw like the But video. Google I.O. video? M'a wak Google I, m'a wak highlight di Google I.O. Video. Mi a gusta un par di kos, pero at the same time, kua bo bisa, it's a creepy because Sí, they're pero- gathering so much data on your stuff. Like Sí. the Google, the Gmail Gmail como can type its own emails for you. Yeah, exactly. Predictive text on steroids. Stop. Legit. Like, it doesn't just finish your word, it finishes your sentence. Bo por opt out, Exactly. So ban bisa, No, ban bisa. no, mi Por ta kere opt ku out. e ta un option ku nan ta duna bo. Un option ku nan ta duna bo, bo no mester obviously write the email ku Gmail a skirbi pa bo, pero Gmail will be able. Yeah, ta Just- just conveniently on ora ku nan ta roll out, dus ora ku bo ta start, ja, hey, E no, ta hey, kaba. Exactly. Dus it's on already. bo tin ku pensa, bo Bo tin tin ku ku think actually about opt out pa bo sali, weet je. Dus bo tin ku think about ora bo tin por ehèmpel ya email verkeer, right? Bo tin un kos, bo planning, emails have gone back and forth. So Google will evaluate the conversation. And if the bot can understand it, they will legit be able to formulate your response for you before you actually formulate it yourself. Now, that's not the only creepy thing. Google is nan ta riba Android, tur Android device nan ta Android P, trahando. right? Yeah. Android P. Android P is gonna be amazing. Android P tambe por tin bo por set routines. Bo por set routines den bo telefòn. So si por ehèmpel bo ta whatever, despues di workout bo ta hasi tal kos òf promé ku bo hiba bo skol bo tin ku kòrda hasi tal kos. Dus e ta stel bo por stel bo routines i nan ta bisa bo si, esei ta pa bo remind bo mes. Di bo kos nan. Mi ta BS. They just want to know what you're doing when you're not on your phone. Yeah. I un kos And they ku ta handig pa bo tin mane bo set di apps ku bo ta usa pa trabou. I esunnan ku bo sa ora ku bo no ta na trabou, anto bo por switch entre nan. Dus ora ku bo ta na kas, bo por turn off tur e kosnan di trabou. Sí, wat tin hopi kosnan hopi nice going on. Pero tin otro kosnan ku gewoon Creepy. Super super creepy. Tin uno ku ta bene un ku ta great maps por share por message un hende bo estimate bo ETA. Pa abo no text and drive. Ora ku bo ta koriendo, like bo sali, bo ta riba un ko, e ta manera, okay, your friend just texted you and told you, un otro. No, pero ami standard ta bisa, ey, mi ta aki 20 minuut. Ja, maske ku ta, maske ku ta aki un ora. Ja, laga. Maske ku ta aki un ora, just aki 20 minuut. Pero Rubiano style. Otro kos ku mi tabata haya tabata interesante ta ku awor aki nan Google Assistant por hasi hopi mas pa bo. Dus Google Assistant ta parti di Google Home, like elenco di producto ku ta bo sa competi ku Alexa di Amazon. By the way, Google Home no ta un no ta un audio mas, e ta video, tin un screen pa Google Home. Wow. Ku ta bai ta e ta super cool. Pero e por hasi yamada pa bo, dus bo por bis'el okay, so Tra afspraak, right? Sí, so Google, I need to have a hair appointment, I'm available from 10 to 12, can you call? Anto e e Google ta papia, bo por kies kua stem Google ta yama aden, bo por kies e stem, John Legend ta un di nan, just fun fact. Yep. Anto John Legend. e ta zona manera un Girls. actual person. Legit, e ta, nan ta bisa mhm, ora ku nan ta hold on just one second, e e computer, e robot ta bisa mhm. Wow. E ta, e ta bisa ok, por ta bo ta nan ta ofrece bo un afspraak 12 ora y media. E ta bisa sorry mi no por, bo tin anything entre 10 cu 12. Yeah. Dus e ta bira way smarter and it is learning. So loke nos a papia di dje, ami cu bo Ariana, you have this conversation Yes, cu we e ta have. super scary. Yes, The we have. computers are, Google is already rolling out things, systems offering us these conveniences, right? Yeah. Pa nan por test learning computers. So pretty Dus much. nan ta, nos, nan ta usando nos como guinea pigs pa nan computernan por siña. Sa, paso nan. And that's scary. Ja, paso but nan nan ta gather data pa Nan pa nan computernan ta artificial pensando. intelligence. Exactly. Nan computernan ta pensando, nan ta gathering e data. Not only are they learning how to be better at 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 helping us, they're learning more about us. Yeah. Yeah. Okay, They're okay. learning basically how to replace us, which is scary AF. You But if can't once they replace us though. You can't. Well, they're Yeah, learn, remember they can learn at a I speed and see. a rate much quicker than us. Yeah, that's true. That's true. Dus esei ta e nan learning capacity ta exponential. Di Okay. hende di di ser humano no ta e ta bo ta yega un punto like un top punt anto e ora bo capacity for learning ta kind of Sea, e kos ta mane mane E único kos si ku mi gusta di Google I.O. I Yeah. kua ta I.O. I.O.? E I.O. ta e e I.O. nomber di e e nomber di e conference. conference. Oh, so e único ku mi gusta ku nan nan por gather bo kua ta bo health, dus bo medical data i nan e doctorsnan por wak e, depende kon tech savvy e doctorsnan ta. Sí, i esei tambe ta e ta great i e ta bode well pa e futuro pa futuro di healthcare. But again, e e ta e ta scary. Yeah. E ta scary pasobra pa e dokter haya acceso na bo medical records e tin cu go through Google. Anto e ora bo ta wak con hopi Google sa di bo como persona. E sa ki ora bo ta laba paña pasobra bo was machine ta connected na Google Home. E sa kico ki cuminda bo ta come. Anto no olbida cu Android ta serve bo e ta serve bo ads. Ki ora ku bo ke? It's worse than it's worse than Android ta than open source, Chrome. right? Sí. It's open source, so okay, Sí, there you p'esei. go. Okay. Pero dus nan ta e e e e e e scope antes Google tabata sa ki bo ta hasi pa bo trabou, pasobra emails, docs, website hosting ku nan ta hasi, E maps nan tabata nan. sa bo shopping, bo online habits, Yep. nan tabata sa bo phone usage habits. Yeah. Pero awor they're going into knowing your medical history and your medical your medical status. Nan ta going into Kono ku ta knowing supposed to ta confidential entre nan abo ku bo nan ta ku bo going into caregiver. way more about a human being. Nan mi ke men prome ku the internet of things nan lo no tabata sa ki ora bo ta laba paña. Un y bo por tabata puntra bo mes why do they care? They don't give a crap when or how often I do laundry. But guess who does? Their clients like Whirlpool. Their clients like Frigidaire. Their Hey, you're clients running like out of Tide. Tide. Should we buy some new Tide for you? Yes, They're of course. Like, yeah, their competitors like Amazon. Why do you think Amazon wanted to be a part of the Internet of Things? Because Amazon sells all the products that they could serve you, and knowing when you need them is very beneficial to them. Absolutely. And it is to Google too. Yeah, of course. So, and it's awesome because it'll make our lives so streamlined, but at the same time, There is so much potential for misuse of this information that it is scary. Yeah. Pero just to calm everybody down and, and Sa. you know, just, I mean, this is a lot of fear that we're talking Sa, about no, here. sa, sa. Pero just, esaki ta un cos cu ami, pa mi ta otro manera un, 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 uh, un sigh of relief moment. Ora cu Elon Musk a anuncia pare siman pasa cu e mester a cut back anto reverse su process di automation den su Tesla factories pasobra el a automate asina hopi cu e no por e automation tabata nan tabata bots cu otro. Dus e uso di robotics a end up cu e no por a yega ni surpasa su meta di production. Anto e mester a go back and hire more people, humans, pasobra e robots nan ability to think tabata yega un un certain point. And that's, we're talking that's 2018. Maybe in 2022 that wouldn't be an issue anymore because robots are learning more. Ah, pero net Pero- Elon Musk, net Elon Musk ta un guy cu pa basta tempo cau ta warn hende cu e Di e ta artificial Cu artificial intelligence. intelligence Yes. ta dangerous. E ta warn. Exactly. Pero e cosa, con con di hebos ta kere cu e coki lo lo por yega, pasobra tur e technical developments aki lo por yega Aruba. Pasobra mi sa cu, por ehempel, Google Wanneer- Home is already here. There's smart, there's Internet of Things is already here. Yeah. Google So- Maps. Maps ta Pero high, e no ta high, asina high leu end. por ehempel, mane si bo bai, si bo bai Europa, un un brother di mi a bai cu vakantie recently einan, anto por ehempel bo ta yega einan, bo ta bo ta sign up cu cu Uber, anto bo Uber driver, bo sa nan nan ta nan ta gewoon nan ta randomly manda bo un un message, bisa ey bo driver ta In the within 5 miles of within you. 5 miles. Sí. Do you Bo need a mester un ride? ride. Ora bo ta That's book un creepy. hotel room, ora bo ta book un hotel room, bo ta sign up pa boshi boshi cos, anto nan sa mitad, gran parti di e service, gran parti di e experience ey ta basa ariba AI y den hopi caso unda cu bo sa no sa por ehempel, okay, Arjen a order bitterballen pa su monchi anochi, anto, hey. Mañana anochi, around the same time, por tanto ta ofrece bo bitterballen otra Anto vez. no, anto no, no, no por ta haña un concierge di ta yama bo pa con. They'll just send you a text. Yeah, dat gewoon manda No manda bo text. un WhatsApp of un push message. Anto, hey, Arjen, it's 11:30. How about some bitterballen? Yeah. Are you feeling alone again? Ay, Weet je wat zo'n no. bitterballen? Hungry again? Do you want to eat your feelings again? Arjen? Come on, man. And I'm like, yes! Let's not go. No, yeah. eh, pero un cos tambe si mi tin cu bisa si mi tin cu pensa back ariba e predictive text di Google. Di Google. Imagina bo cu bo sa un rato prome bo tawata bezig ta mandando email pa bo pareha and bo sa it got a little steamy, anto bo tin cu manda e next email cu bo tin cu manda ta pa ta pa bo doño trabao, anto bo sa e predictive text ta bin. No, pero e predictive text bo tin cu press tab, so esey toch wel ta e ta No, algo. loke bo Bo ta tin wa bo ta wak pero bo tin cu press tab. So bo bisa Si, dus bo tin cu bo tin cu loke e ta haci ta mescos cu e predictive text riba un awo loke nos ta papiando awo, dus e no ta e ta duna bo un palabra pero si bo no ta bay skibi e palabra ey you can just keep typing. Keep typing, yeah. And it goes away. Pero si bo wak loke bo ta skibiendo bo just press Ami tab ta and hay that's cos it. hopi hopi irritant caba riba mi telefon. Ami ami tin cu switch it off permanently. I'm a disable it Hate one it. time. Hate it. Ta prefera di I know. di prefera Ami ta di guste. Type that, bo sa type that Ami ta word guste, out. ami ta mene yes phone, learn papiamento. My phone does know papiamento, PS. Esey ta berdad. And Dutch words. Si. Yes. My Si, phone knows papiamento and Dutch words. e ta si Forget esey. Apple. They don't know papiamento, but my phone does. All right. Okay. Yeah. Wow. Share the algorithm. Con, con Share si, the con si papiamento. Share No, the pues e tin share the predictive text, technology. pero tambe e tin text suggestions. Ke mi dus ora cu mi ta scribiendo, I don't know, pariba, bijvoorbeeld. Pa ora cu mi bisa pa. E ta Either e ta e mustra mi suggest pa, caba. of e ta mustra mi pariba, Pariba, of por ta e yeah. ta mustra mi, I don't know what Sa, other sa, e ta words. pasa hopi den WhatsApp, yeah. O tambe de e third option tambe parasite or something, pasobra e ta, it's a phone. That's true, that's true. But but that much submission ko di biaha ke ta bai, e ta bai pe palabra, okay. Wow. It's like, oh no, pariba. Boom, boom. Boom. You already know. Not that I spend that much time pariba, but you know. Ah, Not that pariba, much for me there. No, pariba, pariba, is, pariba is the future. Pero Pariba is awesome. Yega si kami. Palesiaweg, 69A. Ah, pero no. Y bon sa cuanto hende tin e chance di yega un. This is going on the internet, okay? Ah, it's okay, it's okay, it's okay. Okay. Well, otro topico ta cu ta eigenlijk basta hot awor aki ta e situacion unda cu radionan y Ay. Cualkier persona cu ta Touchy subject at this basicamente time. cu ta basicamente toca muziek di un di un artista, particularmente un artista di afo, pero supposedly tambe artistanan local, nan mester bay paga royalties. Awor, pa mi, ami personally, ami ta haña e cos ey a sign of progress. Di otro banda, ya pasobra, come on, you gotta pay. Yeah, of course, of course. E no ta, nos ta 2018, mi ke men back in the, bo sa, back in the eighties, back in the sixties, fifties, bo sa, e tabata cute pasobra, ey, nos ta na Aruba, ta un isla chikito, kleinschalig, bo sa, ey, Michael Jackson is not gonna cry because, you know, We've played DJ his song Scorpio, 50 DJ Scorpio times. toca full su, full, full su, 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 su album tres bia tras di otro. It's not like, you know, I want my, I want my 20 cents for that. O sea, e ta manera, ok, we can do it. Actually, un compania local, mi kisa nan ta, nan ta, nan ta drecha muffler. Anto, den nan propaganda di television y radio, nan ta usa Little, Little Red Corvette di Prince. Prince, cu ta un, cu ta basicamente e, cu ta e artista cu tempo cu e tabata bibo, si bo ta abta hasta mane, bo sa, e ta haña holó cu bo tabata usa un di su canticanan, el a manda un cease and desist duro riba, Sí, riba e ta bo gewoon, cama. e ta bay manda bo un invoice si bo djes mane neuri su No, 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 cantica, no, no. basically. No, no invoice, su abogado. Su abogado, Like, yeah. you're Su just like- abogado y su bodyguard. Kiss. Anto ya, Sa. abogado yega na bo porta. Correcto. Like gewoon, No, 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 asina forget. mes. Y mi ta kere cu hasta hasta nan ta bay manda nos un invoice con djis papiando, mentioning is name den e podcast aki, pero um, e, Dang, from the grave. pero e, e compania peace, aki though. tawata gewoon djis Genius. pusha, gewoon play, gewoon di start to finish Little Red Corvette pa su muffler. Bes, dice, ami haña, ami ta haña cosa gangster, ok? Yeah. Nan ta manda mustra cu na I don't give. No. I played this song, so leave me Nan no sa, alone. nan ta manera kiko copyright, kiko royalties. Come on, man, how can you not know? Sí, Eh, na Aruba no Claro, sta. claro, E na Aruba persona nos ta cu a pensa nos traha- onschendbaar. No, pero e persona cu a traha e, e video ey mester por sa. Nah. Tur hende cu ta traha un Maybe. propa, un commercial Maybe, but maybe mester not. por sa. Y ta manera, Maybe, okay, but let's maybe see, not. let's see how long I can keep this up. You don't Yeah, know what kind of exactly. noobs are doing things out there. You don't know. If you know who made it, then maybe you can say, pero a mi no ta kere. Mi no, bo sa, ami tin un very um, particular opinion ora ta bini na royalties, pasobra ora e ta bini na mercado internacional, tin tur, tur, tur artista, there's two camps. Dus ta tin un camp. Tin di nan ta manera bo sigui cu e, e, e music industry a worde disrupted, una bes cu bo sa, Napster, LimeWire, that whole thing, you've got the, Kaza! you've got the Metallica, Kaza. you know, you've got the Metallica guys. Ainda mi ta usa Soulseek, o sa. Actually. Which? Soulseek. Oh my God, I don't even know what that is. Me Esey neither. ta pa mi echt manera e, e the best file sharing software. Okay, so we're gonna talk about that later. Yeah. Pero dus bo tin e guys nan Metallica anti ripping, anti So, online Napster music tur sharing, the kende whole thing. Anto djey bo tin hende nan cu ta gewoon mene, you know what? This is the change. The music industry is changing and we're gonna roll with it. Awendia, any artist cu sali anto bisa, Sam, mi ke traha miyones di dollar bendiendo albums, they're gonna laugh you out of the room. No. This is not how musicians make music anymore. Nope. Concerts. You make music, you make money making music for your fans, and your fans will pay you for it. So That's you've true. got to make the music first, and then after the fact, you're gonna get your payday. Pasobra, if the music ta sla aan, bo fans nan ta bay bin scucha bo, nan ta bay Big paga money pa ta den toca. tour, so. If that's where the money is at. It's in performing. It's in performing. That's where you make your money as an artist. Awo, mi ta comprende, mi ta agree cu bo, mane e sign of progress, etc. Y, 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 y disruption ta tur caminda, so radio nan mi ta kere tambe lo mester, emisora nan lo mester gewoon factor in a new cost. Keep in mind, cu door cu e, e, e average rotation di un cantica per year na Aruba ta asina chikito, pasobra e listenership ta shen y pico mil, e, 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 e cantidad cu un radiostation lo mester paga na un international agency pa paga royalties pa toca cantica, ta masha tiki mes. Pasobra e listener, e rotation gewoon no ta halto suficiente. It's never gonna reach millions. Bo sa, e gewoon. It's not worth it. It's not worth it. Not cu no ta worth it, pero e gasto ta algo practicamente negligible. Si bo ta teniendo bo, si bo ta making any kind of a profit as a radio station, you can handle the royalties payment for international licensing. Anto for local dudes, make men or guys and gals, because it's not just guys making music locally, don't no pensa cu pasobra bo ta bay sobre tin royalties of ta vigente ora un radio toca bo cantica, bo ta bay suddenly start seeing money coming in. Mas e manera pensa cu bo ta bay post un YouTube video and bira un instant YouTube star. That's not the way it goes. Bo sabi, mester mane 1000 views riba YouTube pa bay $1, and that's about as much as you're gonna make cu 1000 rotations riba radio local. That's true. So, bo tin un hit, okay, great, pabien, bo a traha $35. You're rich. Pero toch, si kier nan ta wak algo. Don't spend it all in Basta one no, place. Si kier nan ta wak algo, afo Você DJ. Você recorda mi Gario? Gario un tempo passado tava tinha maneira ela bisa bana na e você aqui pa cada cantiga que bota toca di mi putinho pagar mi 5 florin. That's a 5 better, florin? O sea, that's actually a better business model Huh. cu Stima Gario. Cu e situacion aki. Pero pa mi e mas tanto un issue di o sea, things get regulated. Bo ta haya un regulation. Anto, bo ta bay haya o sea, diferente tipo di cos cu ta, o sea, cu ta bay sali for di esaki cu ta beneficial. Un cos mas redundant mes. Spotify, bo no por paga, o sea, si bo no usa VPN, of un di sistema ne cu IP address hitter, yeah. Sa- IP address blocker, yeah. E ora ey bo no por contabilisa No por haya un pro account cu na Aruba. Bo no por haya un pro account Na Aruba. Na Aruba. Na Aruba. It's because Afo si. Things are not regulated. Exactly. Un bes cu tin regulacion, bo ta wak cu kisas nos por usa Pandora na Aruba. Kisas nos por haya access na un pro Pandora, account pa loke ta Pessoa não conhece aqui que tá Pandora. Pandora ta un kind of, e ta usa AI, e ta un, ami ta kere Pandora ta un di app mane pioneers. Pandora Den the AI one de of the musica. first. One of the Den AI de first. musica sobre den artificial intelligence nan tawata bo ta bisa Pandora ki tipo di music of den ki mood bo ta, mi ta den un chill Ja, mood of mi zo. kier den un lounge mood, anto e mes ta predict, e ta kies cantica pa bo, anto si bo ta gusta, bo ta thumbs up, si bo no gusta, bo ta thumbs down, anto asina e ta siña bo gusto di musica, which was really, really cool. E ta un servicio cu tempo mi ta biba na America mi ta gewoon adicciona na dje. So Pandora was awesome, semper ta sa cu mi kier tende. But E ta fabuloso. Un Spotify ta mas curated. Yeah, Exactly. that's true, that's true. Which Spotify tambe ta master, pero e fact cu nos no tin acceso na diferente cosnan, maar e fact cu YouTube ta block diferente artistanan of record labels ta block cantica This nan content is den nos blocking your region. Den nos region. It's because of that. It's because there is no regulation of how music is used. A lot of piracy in Aruba, pa loke ta musica y movies, tur cos, tur tipo di audiovisual entertainment ora pirated Bin na na studio Aruba. Awe y cumpra bo USB cu e 100 miho canticanan di 2017. Shots Ai, fired. right. Bam, bam, bam. Let me take cover. Tur canticanan di carnaval. Esey si ta algo hopi erg. Ik ben Sa, een esey pa mi, carnaval. Pastora, mi por imagina mi mes un artista local. Y na e punto di nos brother Gario ta comment. Hey, leuk, wat heb je bendiendo USB cu mi cantica na riba? Hey, where's my cut? Yeah. Where's my time that I produced the song? I created the song. I Sea, pretty much talk with everyone. Ja, sowieso. No, come on, man. Dat is sowieso. Si I produce un beat, I produce a beat, I produce a beat. Un hende canta riba beat, e bay viral. Gario's got kids to feed, lots of kids. No, come on. Come on, man. This is, Pero e ta algo cu bo ta un situacion unda cu bo tin cu regulate esey. Loke mi ta haya flauw ta ora cu, por ehempel, DJ nan ta bisa, no, bo sa ora ey, ja, mi no ta bay toca cantica nan di local mas, pasobra ja, mi ta bay tin gasto na extra. Sorry, pero si bo ta un DJ, Un locutor completo. Bo ta un locutor cu ta gana bon cen, no? Como patrocinador, no? Un di esunnan cu mas a keha ta esun cu ta net esun mas popular na Aruba. Ivo Yanes, e ta bisa, no, bo sa kico, Dat zou zijn. Mi ta ta No, no, serio. no. Mi ta ta en Bosa, contra. No, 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 bosa, su argumento ta no daña mi relashon ku artistanan lokal. I er, ja, i ora bo ta puntra mi mes, pero ki relashon esei ta? Nan ta bin seka bo, anto ya, bo ta toka e kantika, anto bo no ta bai toka su kantika mas pasobra bosa bo tin ku bai paga un fee kada aña òf kada, bosa kada tantu luna. P'esei bo no ta bai toka su su kantikanan A mas. mi no, a mi no ta sa, That's not, sa that's esaki. not a, that's not a real like nice relationship to have in the, in the, in the first place. Bosa, Esaki ta un, un tópiko aki na hopi er, bosa, i ora e, heavy. no, pero pa, pa mi. Pero, Ami no ta komprendé kon Pero- royalties lo ruin e relationship entre nan. Sí, paso, paso, Ami no ta komprendé paso si nan. abo ta un persona ku ta lokutor, abo ta gana tantu sèn pa luna. Di komo ta djis bai kanta, toka, sorry, kanta, toka mi kantika, paso mi kantika ta kosta abo 30 sèn, 50 sèn, un florin. Come on. Solamente un florin of Sí. Ami of loke mi 60 ta sèn. puntra mi Mi no mes sa ta kuantu ta, dus. kon e ta e e e e e governing body, e regulating body, esei Ah, ta no, no, loke ami esei, tin that, esei hopi pa mi hopi ta e biggest issue. pregunta erover. E ta- Pasobra bo no ba nos ta papiando ora bo ta papia over di e artista ku e músiko of course. Esei ta e e e e core di e storia. Esei ta e e e e e big players den e storia, e visible players. Pero esunnan ku awor aki mi ta haña nan masha hush hush, hopi ketu i i no tin hopi ta wòrdu papiá erover ta ken ta esnan ku ta bai disidí e preis di un un kantika? Ken ta esun ku ta bai disidí What's the e percentage? e ken ta esun ku ta bai Yeah, exactly. disidí e kosto e e balor di kreatividat lokal? Well, di lokual. Kuantu balor nan ta bai duna na dje i kuantu dje balor ta keda pa nan? I no pa e True. No, no, artista. tur kos ta pasa, Artista. tur kos ta pasa dor di un ofisina di abogado, no? Ofisina di David Kock. David Kock, ate, ate. Anto, no ta Pero e clear to- ainda, no ta clear ainda kua ta bai ta, por ehempel, su cut. I por kiko ta bai ta e percentage ku nan ta bai impose ariba e, e Pero e ta un kompania di afó, toch? Sí. E ta, e ta un kompania di Canada. Dos, sa. Sí. Canada, oké, ja. Dus, pero, ya, bo mester di un local intermediary. I ya, e intermediary tambe ta haña un tambe ta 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 cash in ku un ku ku su ku su fee no mi ke men. Sa. Sí, Pero dus esei pa mi ta hopi interesante pa mi sa pa pa tin mas mi kere ta only fair. Supuestamente soon ta bai sali un karta pa e radionan. Anto e ora ei, e ora Ja, ei e ora lo. ami lo tin un tiki mas claridad, pero not everybody na Aruba, not musiconan. Well, ami ta kere ku una bes ku e kos ei sali ta bai, there's gonna be a big stink. Anto e ora ei diskushon ta bai habri ku, ah no, pero kiko nan tantu nan ta pidi? Anto e ora ei bo ta bai haña e diskushon, anto e ora ei bo sa, ya, pero kiko ta bai ta e kòt di David, kiko ta bai ta Sí, e wak, kòt sí, di e. artistanan lokal, bo sa dikon artistanan lokal ta bai ta di akuerdo ku e kos ki siendo ku Bo sa, asta si bo hasi payola ku bo ta paga mi pa mi, pa mi, Pa mi toka bo kantika. Pa mi toka bo kantika, bo sa, e ta, e ta sali bo mihó tòg pasobra mi ta promoshoná bo kantika. Pasobra esei ta e excuse grandi ku nan ta hasi. No, pero anos ta, anos ta hasi boso. Anos ta duna boso bida pasobra nos ta toka boso kantikanan, nos ta promoshoná boso Esei kantikanan. no ta bèrdat mas. No. Esei no ta bèrdat mas. Of Ami ta course, puntra mi mes, bo no por ban pone un artista ku kisas no tin un huge following, no ta digitalmente e no wòrdu, e no haya akohida, which ta pasa, kantikanan bon Esei ta ta pasa keda di bèrdat. sin haya akohida ora nan ta wòrdu promoshoná dor di e artista mes òf e artista su crew òf e artista su PR person òf whatever. Pero si sierto hendenan, sierto tastemakers den radio, DJ's, MC's, locutornan, whatever you wanna call them, pasobra tin diferente di nan den aire, no tur DJ tin un MC, no MC tin DJ, no tur radio pronouncer, announcer ta any of those things, right? Pero pasobra ku nan ta hype up bo kantika, nan tin e trust di nan oyentenan. Di ora nan oyentenan ta bai go with the flow. Go with the flow, sa. Anto asina tambe kantikanan ta come up bin fe patras. Anto. Yeah, that's, that, esei ta, esei ta un, Ta bera. manera E ta un- grandi kon, Ta bera. kon E ta un hende ta valid, wòrdu ta i e ta hasi, un valid na- na- point ku sierto radio personalities nan ta bisa, na mi ta traha, ami ta traha boso, but it's unfair pasobra bo no ta trahando nan, bo ta boosting nan. But you're getting your payoff for it. Ja, ja. Pero e ta bai, bo ta bai mira un, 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 una bes ku e kos ki fall in place, si e fall in place bon, dus por ehèmpel si e kobramentu ta bai ta on, on, on point, si Sí. radionan no ta bai, bo sa lanta kaso Sí, òf. mi ta kere as long as ku e prijs ta reasonable, pasobra nos tur e radionan mi ta sigur ta bon op de hoogte i tin e informashon. accesibel na kiko ta un going rate pa un mercado manera Aruba, pa licensing di canticanan cu ta hopi, hopi, hopi mas, bo sa record labels nan hopi mas profesionalmente produced of bo sa artistanan cu tin acogida grandi etcetera. Anto e ora nan bo no por bay anto bisa ok, of course mi ta duna un artista local su fair cut y su fair share, pero mi no ta bay paga bo sa triple, quadruple, dies biaha mas hopi pa musica local cu mi ta pa e international hits. Yeah, se ta bera, se ta I'm bera. not, nobody's gonna do that. No. No, of course not. No, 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 no. Un cos hopi interesante si tambe ta cu no solamente nos nos ta papiando kinan di e consecuencianan pa radionan, Right. pero por tin cu aki tambe pa e consecuencianan pa e artistanan local. Yeah, of course, nan ta haya un extra entrada. Si, pero nan ta haya un challenge grandi tambe unda cu wak hopi di e bandanan local no loke nan ta hasi nan ta saka kantikanan promoshonal ku ta hopi bia covers. Dus bo ta bai haña bo ta bai tende un un vershon masha chimbo mes di Hello di Kes. Sa, korekto. Wow! Sa, man. Si, hello. Wow, wow, wow. Sorry, pero aki na e So music much critic. hate. Aki na e music Haterade. critic di mi ta Somebody's been sali. sipping on the haterade today. Oh. No, man. Kan mi kantika atrobe di La Groove ku La Groove ta me cover tur hende kere di Sí, Jelly. I can't wait. I can't wait. Ante e or, mi ta bay gaña bo, no e original mi no ta haya ta baha A bo mi mas tampoco, despues e ku mas kantika hende di La version Groove di La no mi mas Groove mi no miho. ta Ah, ban, ban mi no ta papia di, track e ban papia original. di 90% di repertorio di Claudius, pero uh, bo ta Pobre Claudius haitiano a nan. rip hopi kantika, man. Hopi ka, hopi, Hopi um, kon ta yama e, e kantika. genre di e, um, e Haitian genre? Um, Kompa. sei mi Kompa. Kompa. Yeah. Sí. Pero mi djis, ma djis scucha un par di cantica di djis, ma scucha e original song, mi ta mende, wow, e guy can compete with this in Calypso and Road March? Mm. Ah, yes. So there's gonna be a big Well, he's got a challenge. good ear, I'll give him Dus that. bo no ta bai haña, por He ehempel, can- pero he can tambe, spot pero ahead. tambe He can versionnan, spot ahead, yeah, for version, sure. versionnan di, bo sa ku kada elekshon bo ta bai haña mane un, mane e aña pasá no tabatin uh, um, un, un version uh, di uh, um, Di Full Extreme di Ultimate Rejects pero pa e ora ei pa pa Mike de Meza. Unda ku Sí, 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 bo sí, sa, sí, sí, en sí. serio, I bo sa I cried a little when I heard it first. Sí, dus mi Bo sa, ta kere bo e sa, ta bai stima trese soca, mi un no por, bo reto. sa mi no por suchi skuchi koi. Te kibra Pero nos soca Y no hard. solamente un reto, but it's gonna, ami ta kere pa pa loke ta musica local en hopi props, ami ke bisa, ami ke bisa no, pasobra this is not like covering asses here, mi gewoon mi ke bisa ku Mi tin hopi respet pa musiconan na Aruba. Sí. So Aruba tin hopi talento Ey, musical hopi and mes. hopi like people who are pushing man, they're just working, nan ta baha e sla, nan ta sigui traha, nan ta Absolutely. bosa. Anto mi Absolutely. no kier, mi tin miedo pa e cosa y demotiva musiconan potencial. No, You know, pero mi ta juist kere no. si e ta bai separate the men from the boys. Juist. Y bo ta bai mira cu nan ta bai push nan pa bai dilanti. Wak, un cos tambe, por ehempel, bo ta haña un Basicamente repertorio di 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 hopi di artistanan di di musica urban local no cu ta cu ta basicamente sample dancehall bieu dus ta sample rhythmnan bieu a dado momento awor ki nan they gotta pay as well or they gotta stop doing this dus pasa canticanan bieu di dongo cu iski ki hende aki Echt wanneer ku bo ta bisa no mi ta pensa mi ta a dado momento nan ta nan ta kohe un snippet di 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 un di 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 un un rhythm bieu ta bisa ah no pero ta gewoon pa e recognizability pero ya they're not paying for it e ora ki e kos ta bai kaba entonces ta bai ta un challenge hopi grandi i i pa nan pero ami ta kere ku una bes ku bo ta bo ta supera esei bo ta bai mira E talento ei di nos musiconan local, y nos tin hopi musico, y nos tin hopi bon musico, y hopi bon producer. Bon musico hoben. Nos tin hopi bon producers y djis gewoon cantante en general. Nan ta gewoon pusha, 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 pusha y nan no ta get recognition. Hopi no ta haya shine. Hopi no ta haya shine. Concha, ni riba un di e nightly, un di e seasonal shows nan no por aparece. Nope. Poor guys. Ja. Pero pa nan, pa nan bo ta mira si ku i nan exposure ta juist riba kaya, ta juist online. Anto einan bo ta bai puntra bo mes kiko eigenlijk awor aki na 2018. E royalties ei tin di beneficio. Pero tambe kiko na awendia e pool di radio ta. No, unda ku manera antes si bo tin un kantika manera Dede Meimei di Jeon. Dede meme. Si nan no gusta. Dede meme ku nan. Nan no, e kantika, un kantika asina nunka, nunka bo ta bai tende na radio. Pero e ta un di e hitsnan mas grandi ku Jeon a ever pull. No? I e ta un, tur Thanks esei to the internet. thanks to YouTube. Yeah. Yeah. E ta, bo sa, bo ta haña, na final di dia, kaya ta dikta. I radio no tin e grip mas ariba kaya. No, bo, bo tin ku bai puntra bo mes, bo tin ku bai puntra bo mes kuanto grip ainda radio tin riba kaya. Tin un sierto demographicsnan, absolutely. No, dus por ehèmpel atardi, no, mitad di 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 housewives i i i hendenan trahando na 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 ofisina ta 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 skucha ta ta skucha Ivo i un par mas. Anto Hopi hende. anto anto merdia bo tin bo tin e noticieronan i e programanan unda ku hende ta yama pa nan basha nan gal politico. Pueblo na palabra. Ya. Pero ya bo ta puntra bo mes no, it's the same people all the time. It's like the same 20 people. No, no ta manera mesun hende no. Sa. Sa, no mesun Bo ta puntra bo mes manera, okay, I'm listening to, bo ta skucha mi koki, pero. Amo skucha koi, amo skucha koi dos luna stret paso doordat ku mi ta traha un kaminda ku Oh my i God. tur dora I feel so bad. na ta ta tin e radio ei na e stashon ei i dos luna stret amo skucha ei tur dos luna mesun kasi mesun persona ta keda yama konstant. So, Yeah. kon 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 largo bo mester a baha riba riba antidepressants di suisi koi? Ah ya, mi just bisti headphones i sigui ku bida. Let's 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 wrap it up. Let's wrap it up, alright. Sa, Okay. okay. E ora ei nos ta bai, nos ta nos ta bai otro siman atrobe. Sowieso. Anto e ora ei nos ta bai, nos ta bai wak ki topikonan ta bai ta ta bai heturo. Guys, otro siman. See you out, bros. Thanks. Bye.